Mwa se Jérôme. Zordi, ena enn konferans de pres pou lansman enn proze apel Local is Beautiful. Ki zot dir? Nou al fer letour, nou al chek sa? Ay la, nou fini ariv la, nou fini rant dan konferans de pres. Nou pe atann enn tigit la. Local is Beautiful, se le prinsip mem de dir ki nou ena enn lekonomi lokal ki proaktiv. E azordi, nou bizin asir nou ki nou donn bann oportinite a bann antrepriz lokal la, donn zot anvi epanwir, parski nou kone ki sak roupi exporte ena enn lefe miltiplikater lor lekonomi. Local is Beautiful, enn lekonomi sirkiler, enn lekonomi inkliziv, pou kree enn Lil Moris ki fabulous. Konferans de pres inn fini, Local is Beautiful, sa zoli konsep la. Mo donn zot randevou demin pou enn pe plis Local is Beautiful.